Аибашьра ахықәкы аҭынч ԥсҭазаароуп. 30 шықәса раԥхьа ҳаԥсадгьыл хәыҷ знапахьы иаазгарц зыӡбаз ақырҭқәа ирҿагылеит Аԥсны аҵеицәа. Зыԥсадгьыл згәы азыбылуаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан агәымшәаразы амедал занашьоу Гурам Џьынџьал. Аибашьра актәи амш инаркны, аҵыхәтәанынӡа ажәыларатә цәаҳәаҿы имхьаҵкәа игылаз аибашьҩы Анцәа лшарас ииҭоит аиааира аԥылара. Арҭ амшқәа рзы Гурам Сикәа-иԥа идунеи иԥсахит. Ицеибашьуаз, ирӷьажәҩаны ивагылаз иҩызцәа гәалсра дула ирыдыркылеит рҩыза иҟамзаара. Ари аибашьра зегьы еиҟаранатәуеит, аҵарауаҩгьы, анхаҩгьы зегьы ируалу абџьар кны иԥсадгьыл ахьчароуп. Иара убри ҟаиҵеит, ишихәҭаз еиԥш, хаҵак, ԥсуак ишихәҭаз еиԥш, идунеи иԥсахит. Ашықәс имаӡам, ашықәс имаӡам, аха аибашьра изаанагаз ачымазарақәа зегьы изхымгазар акәхап. Убри еиԥш, иахьа ҳаԥсадгьыл зыхьчо, ҳаԥсадгьыл зыхьчо аҷкәынцәа рацәоуп, аха ҳаԥхьа ахәыҷқәа ашкол иҭоу, убри иҩызцәа ауаа рыӡбахә раҳәалатәуп. Ихы зкын анхара, ихы зкын иқыҭа. Аҵара иҵартә еиԥшгьы, нас уҩыза аамҭақәа имамзаргьы ауан, аха илшоз ала иқыҭаҿ дынханы иахьа ихәыҷқәа аӷьармацаҳәа иҟоуп. Иқыҭа далымҵӡеит, иқыҭаҿ дыҟоуп. Иԥсаҭа бзиахааит Гурам Џьынџьал, аҷкәын заҵә иакәын, аҷкәын заҵәқәа шәмеибашьын ҳәагьы уҩыза ҳкомандирцәа ирҳәон, аҷкәын заҵә дҳареибашьӡом, ҩыџьа-хҩык ахьоу, ҩыџьа цап, аӡә иҽаанирхааит рҳәон, аха са сыҷкәына заҵәуп ҳәа аҩны сышԥатәоу? Сара сцеит сыԥсадгьыл ахьчара ҳәа абас аџьабаа збаз иоуп. Афырхаҵа Гурам Џьынџьал Кәтол ақыҭа дааӡеит. Ҳтәыла иақәлеит ҳәа заҳаз ақыҭа анхаҩы лак-ҩакрак ҟамҵакәа, зхи зыԥси раасҭа зыԥсадгьыл бзиа избоз уи ахьчараз дгылоит. Иара агәыԥ Дельфин даланы деибашьуан, ақыҭа Кәтол уахьналало ахырӷәӷәарҭа аанкыланы ирыман. Агәыԥ иалахәыз аибашьцәа Мрагыларатәи афронт аҟны аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа жәпакы мҩаԥыргон. Иҟан убри ахҭысқәа аџьаԥҳаны аныҟамыз, иаҳкуаз, иркуаз, иаҳкуаз абџьаргьы анаамыз, даара ирацәан. Уи нас, иара нас ақырҭуа имаҳхыз ауп еиҳаракгьы. Иара абри ахаҵа убри аамҭақәа аан, абаржа ҳанаԥылоз, нас, атрасса ҭарцәны, абра ишеилагылаз аҷкәынцәа иара ихаҭагьы рыгәҭа даан, ақырҭуа дҩашьан, танк ала даарыдгылеит. Иақырҭшәа џьишьеит, нас, дҩашьан дрыдгылеит. Ақырҭуа танк дааҭыганы, иаргьы убра раԥхьа дгылан, дааҭыганы иҿырҭит, шәааи, аҷкәынцәа, атанк ҿыц иаҳгеит, хысрада, ихы ҳаиҭеит ҳәа, абас, убри ахҭысқәагьы аан. Ус, ақырҭуа итанк аанкылан, ауаҩы дҭыган, уи уа 200 уаак ааӡамызт ҳаҳҭқәа, убра иаан ԥшьҩык-хәҩык аҷкәынцәа аан, иара рыгәҭа дгылан, раԥхьа дгылан. Ақырҭуа дҵааит қырҭшәала данааи, сасҭқәа шәоума, шәақырҭцәоума ҳәа данҵаа, ҳақырҭцәоуп ҳәа джьаны, атанк дыкны имхра, уи агәаӷьрақәа мариаӡам аҷкәынцәа, уи нас иақәшәаз ирдыруеит, иақәшәахьоу ирдыруеит, уи мариаӡам, уи ахҭыс, афырхаҵа иааиҵо хҭысуп. Агәымшәаразы амедал занашьоу Гурам Џьынџьал аибашьратә цәаҳәаҿы иус идыруан, иажәа жәан. Аибашьҩы идырҵоз адҵақәа зегьы наимгӡакәа дхьаҵӡомызт, ҟазшьала дҭынчын. Ԥсуаҵас иааӡаз, зыламыс ҳаракыз, ахӡыргара иашьҭамыз афырхаҵа Гурам Џьынџьал иахьа иҭынхацәа, иуацәа, ицеибашьуаз иҩызцәа дрыԥхеит. Урҭ зегьы ргәалашәараҿы даанхоит уаҩы лашаны, патриот дуны. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.